No to jesteśmy na twojej działce. Co tutaj mamy? No basen taki tu mam, też od czasu do czasu się wykąpać, wnuki przyjdą. Trochę relaksu musi być na działce, bo jakby inaczej. Przyjdą dzieci, to trzeba coś przekąsić też, nie? Ale tu mają drążek taki, no, sportu nigdy za dużo, no. Dla wnuków zabiłeś? Tak, dla wnuków. Syn też trochę tam ćwiczy, no ja już jest za stary, ja tam nie bardzo. Te pałki, co mnie dopadli wtedy, co mnie tak walili ci ochroniarze. Jak przed wojną? Jak przed wojną to było, no wiesz, widz myśli, że to oryginał, a to gąbka taka, że... Takie gąbczaste. To jeszcze Gynek tworzył, to był pomysł od Gynka zrobić takie pałki. No, zaczęło się to wszystko od castingu. Przypadkiem, bo wyrzekł doktora u kardiologa, niedaleko Dom Kultury. Wracam, patrzę, plakat, casting do filmu Czerwony autobus. No to idę się sprawdzić. Siedziało tam 3 w komisji, pani i 2 panów. Między innymi Mirek Ropiak, Jacek Klimek i pani Gil, bodajże ona się nazywała. No i jakoś tam w oko wpadłem, no i tak się zaczęła przygoda mojego życia z filmem. Cześć, kochanie. Tomasz, nareszcie jesteś. Wasza współpraca z Amerykanami oznacza wojnę. Wasz kraj zniknie z powierzchni ziemi. To Alip Arcza. No, chciałem przeżyć jakaś przygoda, no. Już będąc na emeryturze, nie było co robić, no to poświęcimy się do filmu, może się załapia, nie? No, prawie tak wyszło, że się załapał, no. No i to już od 2000 roku przygoda mojego życia z filmem, z Klubem Filmu Niezależnego. Od filmu Czerwony autobus. Kryżek zagrał ojca, który umoralnia syna. Ma problemy, no i mu tam doradzam, jakby z tego wyjść. No wiadomo, że z działką, nie zaś, no, jakby to inaczej. Działka, problem, synek się zakochał, no i co zrobić? Adam Doliba, tak. No, zima była wtedy, na tych autobusach było trzeba czekać, a to jeden, to drugi. Przesiadki, stres, ludzie patrzą, co się dzieje, bo to był normalnie kurs autobusu. Autobus jechał normalnie kurs z pasażerami, nie? Grałem taki monolog tylko, ale nie można ze mnie było, nie szło ze mnie wydusić słowa. Ludzie patrzą, no zestresowany człowiek cały, to pierwszy kontakt z filmem, nie? Tu kamera, ludzie patrzą, co się robi, co się dzieje, nie? Rybnickie prezentacje filmu niezależnego, no i pierwszy raz, że się obejrzał na ekranie, nie? Widownia pełno po brzegi. Nawet, że nie myślał, że stać mnie na takie coś. Łzy w oczach, takie no, nazwisko, gra aktorsko, no, niesamowite przeżycie. No, po Czerwonym autobusie był proces jawny. Później był... A policjanta grałem, tajniaka. No, Franca Kawki, tak ścigaliśmy. No. Tak. Potem był pierwszy krok w chmurach. Graliśmy żulów, no. Heniuś, halo! Czego, Maliszewski? Halo, Heniuś, halo! Czego? No halo! Cześć, stary byku! Heniuś! Ale zimno, Heniuś, jak Heniuś, cholera. idziesz z nami? Heniuś, no. Gdzie chcecie skoczyć? Byłem w parku, na ławce chłopak z dziewczyną siedzą. Szmata? No nie szmata! Ładna i młoda, jaka szmata! Maliszewski, ty mnie znasz. Ja lubię piękne kobiety, znam życie. Tu ojciec, tu policjant, tu żul.
No ale jakoś poszło. A jeszcze Żółta gumowa kaczka, tak było tego 50 odcinków. Taki cykliczny program. Powstał taki program Co słychać u Jacka Klimka. No i tam też takie dialogi z Jackiem, no panie Jacku, panie Piotrku, też to było takie fajne. No bo to mają na lata, panie Jacku. Trudne czasy, spodnie obszerne, to one służą 50 lat, wie pan. A jeszcze Natalia, ostatnie słowo. No tam grałem leśniczego, który jest podejrzany o morderstwo dziewczyny, która zwłoki znodli w lesie. Odwiedzili leśniczówka, ja wychodzę ze szczelbą, szczylą do odstraszenia ich, bo to wstawieni jak z dyskoteki wracali, no i podejrzenie na leśniczego, że leśniczy zamordował ta dziewczyna, nie? Czy wiesz, co się stanie, gdy inspektor dowie się o nas? Mogę stracić pracę i sama być jedną z podejrzanych. A tego nie chcę. Jesteś egoistą, jeżeli tego nie rozumiesz. Ja egoistą? To ty ciągle mówisz. Ja podejrzana, ja stracę pracę. Tylko ja i ja. I jeszcze może w końcu powiesz, że to ja Natalię zamordowałem. Tego nie powiedziałam. Ale może tak myślisz. No nie, tego już za wiele. No w tym filmie Natalia, ostatnie słowo, pojawił się Genek, który pisał nam muzykę do tego filmu. No i potem postanowiliśmy kręcić filmy o Śląsku, coś na temat tu naszego terenu, nie? A było co kręcić, no bo zaczniemy, było tego 9, no jak przed wojną. O Śląsku idzie dużo filmów kręcić, no weszło na taki fajny temat, bo prawie były wtedy zwolnienia z kopalni, nie? A ja też na kopalni robił, także to był mi też bliski temat, nie? No i ta hołda, familoki, bo się urodził na familoku też i z tym terenem, że jest zżyty, nie? Także się czuł we swoich klimatach, idzie powiedzieć, nie? No jak z Grzesiem Stasiakiem, no to jest sława kina śląskiego, nauka jazdy, nie, tak dalej. A jak pierwszy rok zagrał z Jurkiem Snotu, to był mój idol. Jak on był na filmach Kuca, to ja płakał na tych filmach. Czy ja kiedyś pomyślał, że z Jurkiem Snotu będę grał? Po co Lusiowi wpieprzyć za te wino? Wyżar mi wino! Czy w radiu, że go słyszał, to był idol do mnie, no. I tu wyszło tak, że razem mi się spotkali we filmie, no. Ludzie się znowili na hołdzie, no i ścigani, bo to wiadomo kradli, to jaki kabel, to trochę wąglo, nie? No i to tak leciało, nie? I było to fajne tak przenieść na film, nie? Wyszła z tego taka komedia, no ale taka fajna komedia. No bo fajny takie trio, Genek, Mirek Gropiak, Staś, kwartet, bo Mirek Gropiak, Genek Kluczniok, Grzegorz Stasiak, no i to tam była taka czwórka, która była bardzo taką, rozumieliśmy się, no. Pamiętasz premierę tego filmu? Tak, pamiętam. W Domu Kultury w Chołowice? Tak, Dom Kultury w Chołowice, Jurek Cnota, no wszyscy aktorzy się zjawili. Jurka, co to nie było wtedy jeszcze? Aha, to nie było Jurka, nie było. Był Grzesiu Stasiak, była Ola Harazim. To tam jeszcze było. Kazimierz Kuc był. No, bardzo się podobał. Mówi, że super film. Tym nakładem pieniędzy, bo to właściwie tam parę sponsorów, co Genek tam poznajdywał. No, ale to nie były krocie jakieś tam filmów, jak się kręci filmy za grube 100 000, nie? No, myśmy grali z Afriko wszyscy, bezinteresownie, po prostu była to przygoda z filmem, nie? Nie, skórz pierymski goroli, sam by nachodził 20 razy po to. Trudno, co zrobisz? Także wszyscy, żaden kasy nie otrzymał żadnej, bo nie było jakiegoś głównego sponsora, który by sponsorował to. Było to robione takim systemem amatorskim. I wyszło z tego, co wyszło. Ale wyszło, że się załapał się zaś na casting do TVN-u w Tragediach Górniczych. No i zaś na casting do Katowic. Wtedy był Genek Kluczniok, był Jurek Cnota, byliśmy w 3.
No i po jakimś czasie przychodzi zawiadomienie, zgłosi się do Krakowa na próbę i żeby zagrać w filmach tragedie górnicze, nie? No i tam już tak zaczął z tymi tragediami. Jeszcze prosili mnie o dialogi po śląsku, no bo to Kraków kręcił, no żeby tam po śląsku trochę, nie? No i tak wyszło z tego 4 odcinki, ale jedno grał w jednym, nie? Ja grał na kopalni Święto Luiza w Zabrzu, nie? My grali zaś z Genkiem Loską. Genek grał Janka, jakiegoś górnika, który ginie na dole, a ja Piotra, jako Piotr, też ginę na tym dole tam, nie? W tych pożarach. No i taki film, no fajny. No tragedia, no. Ale moim marzeniem zawsze było zagrać górnika. I to się spełniło w tym filmie. Następny był Byzuch. Nie, co było? Msza. Aha, msza była. No i też fajny film, no też. Był tak wątek zaś tej gruby, nie, Hycuny. Spotykamy się, uciekamy z kościoła, przy piwku opowiadamy, jak to było na tej grubie, nie, za naszych czasów, za dobrych naszych czasów. Baby rady, że chopy nam mszy, nie. My radzi, bo porozprawiali o grubie. No i tak zostało szło, no. No Kampol, kręciliśmy go tu w tym miejscu, tutaj właśnie teraz prowadzimy ten wywiad, można powiedzieć. No i też fajne momenty takie, no. Wodzionka ważymy, takie śląskie klimaty. Stop! Chcecie dalej jechać, dawać. Dawać. Weselno. Jedna ino. Nie ma więcej. O, przez to jedna. No, Korkincier to było, jak mi Toluś te wino ukradł, nie? No i ja się go zakopał, a Toluś mnie wytrzaił, że ja te wino zakopał. No i... Ale korkociągu się stałeś. No nie, korkociąg trzymał Toluś. Co było, że on te wino ukradł. Bo on te wino wykopał, wziął go i wypił, nie? A Toluś go miał w kapsie, no i odkręcił i ze szpontem chodził, nie? Czyli go ukradł, Toluś, no. Tyś to wyżar. A ty głupy, ja. Tyś to A ty wyżar. jest głupy, ty masz ała, no. A skąd masz ten Korkincier i ty Sam to leżało, sam. A nie tam z tej flaszki, nie z tej flaszki tam. Jakie flaszki, ty. Też fajny film. No i Dużo huku, wesele, orkiestra śląsko, zaś akcenty śląskie. pamiętasz, jaka była akcja na rynku? No z tym weselem. No. Auta, bicie, auto, buch, po weselu. Siedza tam na krawężniku, nie? I te wino mam koło siebie, które było rekwizytem, nie? Do tego filmu. I podjeżdża rzeczywiście policja. Mówi, bier to i spierdalaj stąd, bo tu się film kręci. I on mówi, ale ja w tym filmie grom. A oni ręką machli, pojechali. No też prawda pokazano, bo były takie szabry i też to było z życia wzięte, bo szabrowali tym węglem, jak ino szło, ale żaden o tym nic nie gadał. Dopiero jak to filmy obejrzeli, aha, coś nie tak. To już jadymy z tym koksem. A takie przewalane szły. Te kolejki tych tirów za tym węglem, nie? Przecież tam stali po 2, po 3 dni, żeby się załadować, nie? I wieźli go na drugi koniec Polski i tam krocie brali za ten węgiel, nie? Który tu kupili za parę groszy od książeczki od górników i transportowali go na drugi koniec Polski i brali szalone pieniądze za ten węgiel, nie? Obejrzałem ich pierwszy film, Perła w koronie, czy z Ziemi Czarnej, z tej trylogii, to łzy w oczach. Jak ten Śląsk biedny, to nie, no coś fajnego. I teraz z Jurkiem Cnotą we filmie, no ludzie. Dużo mnie też pociągnął jako aktora, no mi taka wiara w siebie, nie? Jako Jurek Cnota, no bo do mnie to była ikona. W tych filmach ten specyficzny głos taki, nie? Ten śmiech. Jeszcze my byli w Radio Vanessa razem z Jurkiem Cnotą, z Mirkiem Opiakiem i z Genkiem Kluczniokiem. No też w radiu, nie? No i tam coś Jurek zaczął zajść po swoim gadać, nie? A Scholz, Piotrek mówi, nie? Ale panie Jurku, jesteśmy na antenie. A to się wytnie, pado. Pado, ale my są na antenie. To się wytnie, pado.
O swój hop. Nie miał jakiejś aspiracji, nie miał jakiejś manii tam wyższości, że co to nie ja. Prosty człowiek, taki, jakiego grał, taki w życiu był. I bardzo dobry człowiek, bo pamiętam taką sytuację w filmie z Tolusiem Skopińskim. Pani kierownik filmu, pani Mitas, zaprosiła nas na herbatę i golonko. Bo to zima, w tych anwartach my tam grali, w te karty graliśmy, nie? No zima już było, nie? No i nas zaprosiła na golonko i na herbatę, nie? Utkwiło mi to tak w pamięci. No ale mówi Godo, że tu każdy płaci za siebie. No, Toluś Borok bez pieniędzy, Jurek wyciągnął pieniądze, padł i oto płaca. Za wszystkich chciał zapłacić. Taki był Jurek. Grocie w moim filmie, ja to serwuję tu te menu. To było przykręcenie tego filmu z telewizją Katowice, tak? Tak, tak. Pasnoty. Pasnoty. Co możesz powiedzieć o Tulusiu? Oni jak bracia. Taki jak ten, taki ten. Też wykształcony człowiek, ale taką prostotą po prostu się posługiwał. Nie jest, że to albo coś, nie. Swoi ludzie, no. No Lucek Czerny zagrał tego rzeźbiarza, nie. Rzeźbił tu właśnie też na tej posesji te figurki do tych młodych, nie. I właśnie ten wągiel był ukradziony z bramy południowej z Fałowic, nie. Potrzebowaliśmy takie bryły, no nie kradli go, uzgodnili z kierownictwem. No tu to było kręcone, tu ta wodzionka my ważyli. No i w takim małym pomieszczeniu się mogło pomieścić tyle ludzi. Nas tu było chyba z 15 na ta wodzionka. I pomieściliśmy się. Takie małe pomieszczenie, a tyle ludzi wlazło. I była też taka, bo to była bratanica, czy siostrzenica od Jurka, Jurka Cnoty, Agnieszka. No i też takie fajnie to wyszło, że ta wodzionka ważymy, nie? A ona, a co to jest? A wodzionka, śląska zupa, nie? Najlepsza z polskich zup, wodzionka, nie? Ach, jaka dobra. A Grzesiu Stasiakiego do... A wiesz, jak po takiej wozunce piersi rosną? To idzie bardzo na piersi, a to ja poproszę repetę. Ja 2 porcje. No i dali mi ta repeta. A czy te piersi urosły, to już nie wiem, bo już nie godą po tym. Pyszna ta wodzianka wasza. No, widzisz, cieszymy się, że ci smakuje. A widzisz, chudzino. Prezes miał takiego pecha, co go autem wieźli, to do wody zawsze bluz. To rozdną, a jak wodzionką go poczęstowali z plastikowego talerza, to on takiego nie będzie jadł. Nie plastiki, chłopie. Ino mi z plastików nie dowej, ja mu zaraz auszlagi sam. Zaraz dostawał auszlagi, te parchy całe, to nic. Broń Boże, to wola nie jest wcale. No to wymyślili tego druchowo, że wzięliśmy od psa miska, nie? W kałuży Grzegorz umył, zaserwowaliśmy prezesowi wodzionka, nie, z tej miski. Panu Jano, z takiej mychy to idzie jeść. No z takiej miski, to by była od psa to mogła to zjeść, a nie z plastiku, chłopie. No. Jurek Haberstroff to też był górnik, on był nad Sztygarem na kopalni gdzieś tam w Katowicach, nie pamiętam już gdzie. No także to też był z krwi i kości górnik, że to nie był jakiś aktor po jakichś szkołach, to był górnik. No i też mieliśmy taki wspólny język górniczy, nie? Że wiedzieliśmy, o co chodzi, jak to ugryźć, no i tak to szło, nie? No i w tych Bezuchach fajnie też tego Niemca fajnie zagrał, no. W Rewizycie fajnie. Tak by tam był, nie? No umiał się wczuć w daną rolę, no. Bardzo fajny człowiek, życzliwy, skromny, bardzo zaprzyjaźniony z Jurkiem Cnotą. To był jego najlepszy przyjaciel, można powiedzieć, od Jurka Cnoty. Bardzo się lubili, nie? No oni też z Gienkiem Kluczniokiem na te biesiady śląskie jeździli, nie? Gwarki prowadzili. Także
Była zgoda między nimi, bardzo się lubili, przyjaźnili, no. Szkoda, że już go nie ma między nami, no. A co zrobić, takie życie, no. No Byzów. W pierwszym, że zagrał kościelnego Grzesiu Stasiak, księdza, nie? Który bardzo jest taki interesant we wsi, nie? Wszystko wiedział kaj co jak. No a Joza, jego praworęka, nie? Jako kościelny, no. No i też fajnie wyszło, no. Przychodzi gościu, że tam kanalizacja nie działa albo co, nie? Padł, to musi być burmistrz. Ale nie ma kogo za burmistrza wybrać. Kościelny, ty będziesz burmistrzem, mi padł. Ty będziesz burmistrzem. Ja burmistrzu, wy mi to załatwić. Ale nie teraz, od jutra dopiero kampania robimy. No i zrobił mnie burmistrzem w drugiej części, nie? No mnie do Niemiec nie chcieli wziąć, bo ja musiał tu wachować spraw kościelnych, no. Ksiądz poleciał się do Niemiec, nie? Na rewizyta, bo się chciał auto kupić. No a mnie tu zostawił, żeby ja tu pilnował interesu. No co ludzie go dają, nie? I to tak, no. Farosz wszystko chciał wiedzieć. To nie ma tak, że on se pojechał, onego wszystko interesowało, co je na farze, dach robią, ludzie się interesują tym, wiele chce dać, no. Tyle pieniędzy, to mało. Powiedz im tela to się dowo za stragan, za sztant, ale nie za sklep. Ja musiał go słuchać. No ale to człowiek był 20 lat młodszy. No dzisiaj by tak przyszło tyrać z tymi kotletami, z tymi kanapkami, to nie wiem, czy by wytyrał. No za to mi się też dostało, bo przyjechali znajomi z Niemiec, padali, co wy o nas to kręcicie, takie filmy, wy nas ośmieszacie wprost. Tak powiedzieli? Tak. Znajomi z Niemiec? No taka jest prawda, no to co będziemy ukrywać? Przywozicie nam jakieś stare rzeczy, a wy myślicie, że my biedne takie, no. No trochę to tam nie w sos niektórym było, no ale tak wyszło, taka jest prawda, no. Tak było, bo ja też miał rodzinę w Niemcach i tak było, dokładnie tak było. No i leciała druga część, też bardzo miło, świętej pamięci już, Marzena Kipiel-Szczuka, nie? Też zawodowa aktorka, a społecznie się z nami zagrała, nie? Równiacha. Na równo, nie było tam, że o, ja jestem Marzena, a ty jesteś Piotr, nie? Nie było tego, była po prostu równość, zgoda, zero stresu. Że ona jest taka, nie, a ja jestem taki, nie? W ogóle się tego nie odczuwało z tymi ludźmi. Naprawdę ich szkoda, brakuje ich. Nie umiemy się pozbierać. To motory filmu, no. Brakuje ich i to bardzo. Może następnie brają? Nigdy nie wiadomo. Obyś żył 100 lat. Nigdy nie wiadomo. Się patrzy teraz te klepsydry, to kurczę 50 pora nie ma. Byzuchy fajne, jak przed wojną fajne, bajzel po polsku fajny, bo jeszcze do bajzlu nie przyszliśmy. No Janeczek, tu jak ta robota wygląda, na przykład dzisiaj jak rozmawiał z siostrą i robi remont w Opolu, nie? No i go kurczę, zapiankowali, nie ma ich, zaś przyjdą za 2 tygodnie, nie? Padło, no tak jak u nas we filmie, jak bajzel po polsku. Lampa budowali całe szychta. Tam jest pokazano ta robota, jak to u nas leci, no. Widzisz, o wszystko trzeba zadbać. Masz papierosa, daj. Zapalimy, co? No. To co, rozładowane? Hopy, inspektor przyjechał. To... Palenia nie ma. Ty co ty tu robisz? Co ty tam? Gdzie, co? Skąd, inspektor? Ładujemy się na dół, to hable pozbijać. Szybko. Już się nie ma! Weź to szybko! Szybko! Taki nas nie ma! Koniec! Co ty bez papierosa! O! Dobra, lecimy! Ty zbiewać! Bo zaraz jedzie!
Lampa się buduje cały dzień. Kierownik zagoniony. Kierownika grał Janeczek. Ten, który grał w Kargulach, tego Witję. No, zaś idzie powiedzieć, super człowiek. No. Tamże grał Miernika. Miernika mierzymy tam, to nie, się okazuje, że Toluś to wszystko źle pomierzył. No a jeden mi tam podpowiada, ale Toluś to mierzył złomanym colsztokiem, nie? No także te miary nie pasowały, jakby nie patrzeć, nie? Jurek Całoszychta lampa budował, też go zostawili na Zwyżce, a mu go do Zbyszka już dawno zwolnił. Go o Zwyżka chodzi, mówi o dźwig. Tu trzeba Zbyszka. Przez Zbyszka pan zwolnił tydzień temu. Nie Zbyszka, tylko Zwyżka. A Zwyżka! No. No i to takie były też takie, no powołanie, no. Też pomysł Gienka, bo to chodziło o leśników, że żeby być leśnikiem trzeba mieć powołanie w tym zawodzie, nie? No i tam to jest pokazane, nie? Że to nie jest tak łatwo być leśnikiem. Tam ten film oddaje to właśnie, wiele trzeba poświęceń, wiele wszystkiego, nie? No wiesz, ja tyś był bliżej, nie? Bo tyś był na każdej sesji zdjęciowej, nie? To a ja no, tam zagrał tego prezesa, nie? No także ja tego nie czuł, nie? No właśnie to, co Żech powiedział przedtem, nie? Że sukcesem aktora jest wczucie na maksa w daną rolę, nie? Wtedy jest powodzenie, wtedy jest... Na przykład do niego dalej on nie musi grać, on taki jest. No to nie wiem. On już taki jest, on gra naturalnie, on nie udawał, on taki jak jest, tak gra. No ci, którzy mnie znają, nie? I to kilka takich opinii, że słyszał. No prawdziwy aktor, no to co miał zagrać, tak zagrał. No myślę, że dobrze, no ale to ocena należy do widza, nie do mnie. Widz oceniał aktora, a nie aktor sam siebie. No to powiedzmy teraz coś, tu jest fajnie. Tam taką gwiazdą w tym filmie, no to był Gierek Kluczak i Makula, nie? Bite Ślązoki, ale takie... Gierek Kluczak też w tym filmie nie grał. Grał. Nie, tu jest fajnie też. Jest. A Jurek Cnota, przepraszam, Jurek Cnota. Jurek Cnota, no takich Ślązaków się spotkało, no i pociągli ten film, zaś w tematyce Śląska, nie? No. Także fajny film, który że jedynym nie zagrał w tym filmie, bo była nowa obsada. Trzeba zmienić trochę obsada, żeby widz się nie nudził jedną a tą samą obsadą, nie? No to była trochę inna obsada, no i też fajny film, no. Byli inni, też chcą zagrać. I także w 8 już zagrał to o 8 za dużo, o 7, no. Cnota, nie? No pokazał się Stasiu Baraniok, nie? On też tam zagrał w tym blondzie, nie blondzie, tam też na tych rybach wstawki były, nie? No i też odeszł, no i co? A nowi się nie kwapią do tej tematyki jakoś. No ale były te ryby, no Jurek opowiadał o swojej przeszłości, o tej Jaszczębiu. No, taką biografię o Jurku, nie? Życiowo. Czego tam za szybko odchodzili. Haber, Toluś, Jurek jeszcze był i tak to szło. I tak się to kruszyło, aż doszło do tego, co jest. A nowych nie ma. Będzie coś z tego? Pewnie. Zawsze coś jest. Czy kiedykolwiek nie było coś z niczego? Zawsze jest coś z niczego. Ale jeszcze my minęli teraz przed Śląskimi, te blondy. Te czoło, ten nos, te oczy, te uszy. Ty jesteś Mariusz Blond. Nie sądzę. Jeszcze sprawa Adama Ew, ale tego nie ruszymy. Bo to było wyborcze bardziej takie. Jeszcze z nim nie skończyłem.
Ostatni raz się pytam, kto jest twoim szefem? Przecież wiesz, Adam F. Wstawki były, dużo wstawek takich filmowych było, co się tu grało, nie? Zresztą Klimek powiedział, tu jest wena. Jacek jeszcze, pamiętam jak dzisiaj. Padł, kurczę, tu jakoś wena padł. Tu się fajnie grało. Tu na tej działce. Ja. Ci powiem, fajna chwila taka w życiu, z tym filmami było. Jest co wspominać. Czy wnuki oglądają, czy synek, ale to, nie? Na przykład węgiel, rozumiesz, robili mi dach, dach, nie? I rozumiesz, on by potrzebował, padł, ja mówię, kurczę, groszek, mnie w tym piecu bardzo, to no fuknie, nie? Jezus, ja by chciał groszek, nie? To Karol załatwił groszek, nie? Przywiózł ten groszek tu, a on mi przywiózł orzech. On zabrał ten, Karol padł, drugi kantpol. Drugi kantpol.